Horas, Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan, dihita salhutna damang dainang, na hinalonga di bagasan Yesus Kristus. Tatangi umam musehatan di bata, songon na patugun haporsya di bagasan parlota. Alai jumuluma tapasadaro hatta martang yang mahita. Debata aman nami, debata ni hatuan nami. Di bagasan pertikenon rodo hami marsobat todo pam. Mangido hami asaleho todim perbadia tu bagasan rohanami. Talumubi dinalaho tumangihon jala marsyajar sana tapam da para partikenon. Todimima namia dihami. Asabuhay mga tusi jala mangulan hatamo. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amen. Damang dainang atani debata nanang si hangulunota siyan epistel Minggu di tanggal 8 Agustus tahun 2021 ima jamita di pertangyangan di enek mai siyan barita nauli na sinurat ni si Matius bidu 20 mamuk kamai siyan ayat 20 masoh mai satu ayat 20 lalu songono mahata ni Tuhan. Marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi ay di persapulu hamu do aka suasana na mekmet alay tading do aka patik na maul di bayan hamu songon hati goran para siniruhaon do at haburjuan siulaw do nasa daon alay unang matading nang nasadaan. Hamu partogi na mapito. Di pasisi hamu dorongit. Alay iya gaja di bodut hamudo. Marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi. Ay di paisa mudo panginuman do makuk siyan duru. Ape marisi padobuan do dohot pargado buson. Eho parise na mapito. Parbagasan ni Panginuman nima jolo payas asagabi yas ng duruna. Marjia mahamu si boto surat do parise hamu pangasi. Asumad do hamu tutanoman na hinapor. Akan nadinggan berengon siya duru. Hape marisi huli-huli ni namate do nasa narotak. Tongon songon ni hamu. Tigor hamu niyan idaw ni hala siya duru. Alay anggo di bagasan. Go pangasiyod do hamu. Dohod nasa uho. Ido pajahon. Damang dainang na hinalongan di bagasan Kristus Jesus. Adong do sadahata na pamilyar na masarekot na hiya di pasahat o pui epurus mantan epurus Justin Sihob. Di do ibana do piga-piga hali di bagasan nakabuku do ima di bagasan jamitana sa di do ibana do ngulukku do jamitakku jala jamitakku do nangulukku. Hataon sa sitong na patuduhon songo dia julma na porsia diigil unang adong
roha pangasi manang roha kemunafikan di bagasan parngolu. Iko sesuai do aha nani dokot, aha na pinasahat dohot nani ulahon sigadupar. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapay tiyo di bagasan parnguluon si sonari. Gudangdo akajolma na porsia songon halak parisi bersifat munafik di bagasan parnguluon. Songon hata batak na sa jujut tabigi molo dopak dohono dongan alai dung tudal gabian. Molo dia do patta saya dipuji-puji do hita. Alai molo imata tudalhon dan dia do patta hulang pangisahio taringot tu hita do di pasar. Kita tidak bisa pungkiri bahwa di sekitar kita memang masih banyak orang-orang munafik. Alai di bagasan turpu jamita na pinasaha na tuhita dia pala partik ya non. Songo dia Tuhan Yesus Kristus pora ibana tarmuruk, pora ibana pasahaton hatana koras. Tuhala si boto surat do tuhala paris. Murid ni Yesus tunasida mendasar. Buasa hamidoko mendasar. Si boto surat do halak parisi akajul manamalo. Si boto surat do halak parisi maboto hati gora di bagasan imaka pangajari do pangatusion. Alai anggotu pangalaho tung naso adong do nabui si tiruon sen bagasan parngolon nasida. Ido bahe diturpu jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon. Dia 20 tolu pola do Tuhan Yesus marjia mahamu si boto surat do parisi hamu pangasi. Ai di persapuluh hamu do aka suasana na mekmet. Alai tading do aka patik no mal di bek kamu. Songon hati goran para sineroao do taburjuon. Siulaw do nasadaon alai unang matadig nang nasadaan. Namarlapatan Yesus na madokot tunasida di patu pahamuna do aka patik do aka uhu. Alai dang mangulu hamuna di bagasat patik do uhu. Patik na diulahok kamuna holang ima patik na mangaluri aka parutungan. Uhum na diulahok kamuna ima aka uhum na mangay tungadol. Anggoy mapatiki na pasingoton. Jelma na harus na dipasingot tamu. Alai dan dipasingot tamu. Odo murup di Yesus tunasida. Di boto nasida salut aka hasitongan. Alai dan mangulu nasida di bagasan hasitongan. Ada sifat kemunafikan di dalam kehidupan mereka. Mereka mempertunjukkan gambaran seakan-akan orang baik. Padahal sesungguhnya kebaikan mereka tidak pernah mereka lakukan dengan sebuah ketulusan atau dengan sebuah iman kepercayaan mereka kepada Tuhan. Semua kebaikan mereka itu hanya gambaran kemunafikan yang mencari keuntungan kepada diri mereka sendiri. Odo bahen na didok di Tuhan Yesus marjia mahamu. Manang di bahasa Indonesia Tuhan Yesus katakan, celakalah kamu, hai orang-orang munafik. Di bagasan ayat 24 didok Tuhan Yesus namusenan. Hamu pertogi nama pitung. Di pasisi hamu dodorongit. Alai ia gaja di bodut tamudo. Digebar Tuhan Yesus donasida
partogi nama pitung. Di dia donasi nama pitung. Di bagasan hati gorang, asin ni roha, dok lomo ni rohani di bata. Makanya di Tuhan Yesus di pasisi hamu dorongit, alai ia gajah di bodut tamu dok. Namar lapata mai aka kesalahan di jolma, takas do di berek kamuna, alai kesalahan muna dan di boto hamuna. Manang lebih familiar, songon istilah songon peribahasa nama dokon. Selumbar di mata kawanmu boleh kau lihat, tetapi balok yang ada di dalam matamu tidak kau lihat. Aka kesalahan-kesalahan di julma, turhatok do di pasingot tamuna. Bahkan kesalahan di julma dari pinasingok muna, jujur di beka muna isaluhuna. Menekan mereka supaya kamu bisa mendapatkan keuntungan dari mereka. Ido nedok di Tuhan Yesus, kamu pertogi nama pitu di pasisi kamu dan rorongi. Kalau kesalahan-kesalahan kalian tidak kalian sadari, tidak kalian ubah, kalau kalian tidak melakukan pertobatan, tetapi orang lain kalian suruh bertobat, kalian suruh memberikan persembahan untuk mereka bertobat, tetapi fakta dan realitanya semua itu kalian lakukan hanya untuk mencari keuntungan dari mereka untuk diri kalian. Ido ubahen na pola tarmurut Tuhan Yesus. Di bagasan ayat 25 di dok Yesus do musenang tunasida. Marjia mahamu si boto surat dok parisi hamu pangasi. Ay di pesa muda do panginumat do maku seduru. Hape marisi padobuan do dohot pargado buso. Di paias na seduru. Biar kelihatan indah, biar kelihatan cantik. Memang banyak seperti itu damang dainang. Udang dohita songoni. Molo tu garija soi nama berengon badiana. Badaya berengon. Pakaian narapi, kebayana bagak, sipatuna bagak. Alai rohana di bagasan. Jangan dong hati gua. Rohana di bagasan. Holang kahosok. Rohana di bagasan. Holang kalate. Rohana di bagasan. Holang naka mengida aka keburukan dijo. Ido baik dok Tuhan Yesus. Songon di ayat 5:25 27 hampir sarupa. Nama lapatan Yesus na madokot tunasida. Pasti di kamu naka parngulosi sogoni. Maka ini juga menjadi sebuah panggilan kepada kita orang percaya. Jika hidupmu selama ini seperti itu, maka bertobat engkau. Jangan lakukan semuanya itu di dalam kehidupanmu. Jangan hidup engkau dengan segala kemunafikan. Urian nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Unang sa diberek kamu naka kesalahan ni jolma. Alai kesalahanmu sendiri dan diberek kamu na. Unang dijujui hamuna jolma neng mangalului akka hati goram. Dijujui hamuna jolma neng martangia. Alai hamuna dang martangia. Halak parisi moloi madi dala-dala soi nama uli di tangyang dinasida duk di bagas jo. Alai dang mangulu nasida di bagas tangyang na tanya ko nasida. Banyak dari kita seperti itu. Mulu disuruh bapak ni ma tangyang pangodiano di julu soi nama uli ni tangyang. Alai deudui mana saya tangyang. Dan dia ngulur ibadah tangyang. Orang-orang Parisi juga demikian. Maka di pasingo Yesus ia panginu mamaku siya duru di pesamu hape na marisi padubo dudot pergabuson. Mana yang lebih penting kita bersihkan? Molo songon adong sadamak. Molo songon kaina manusipiri. Hulang imana di luar na di suci hamuna. Dak adong lapatan ni. Molo adong no akka gulu-gulu di bagasan ni ma piring rotak dui. Nang tapak kesalu. Di bagasan ayat 26 di Tuhan Yesus musenang. Eho parisi nama pitung. Perbagasan di panginuman ima julu payas asa gabiyas nang duruna.
Maka Tuhan mau katakan lewat peringatan keras yang disampaikan kepada orang Farisi. Yang terpenting adalah bagaimana engkau bisa membersihkan hatimu. Maka ketika hatimu bersih, dari kebersihan hatimu akan terpancar. Pancarannya itu akan kelihatan oleh banyak orang. Songona didok Tuhan Yesus, sian ima parbueni hau, tarboto do manana denggan ima bonani hawi. Molotonggi jala tabu jala ima dang busuk parbueni hawi, berarti hau na pedingka. Nakita pesongonido. Dakolang siapa mangan narikot, alay songo dia ima tindakan nyata di bagasan parngolota ikon takas tarida. Unang songo kubura kita songo nedok ko Tuhan Yesus dek 20 pidi. Ay sumado hamu tu tanoman na hinapur akan adinggan berengo sa dulu hape marisi holi-holi ni namate dodok na sanarota. Tongo songo ni hamu tigor hamu nian idaw ni halas ya dulu alayanggo di bagasat go pangasion do hamu dohot nasuko Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus ujahan nami patu pada pala partikyanon mangulu di bagasan hati goran di debata songo dia do hata ni di bataon marang songo dia do asa buhita mangulu di bagasan hati goran di debata na perjulus sahali unang gabi jelma pangasih manang jangan menjadi orang munafik. Bapak Ibu jemaat yang Tuhan kasihi dalam Kristus Yesus, kalau kita lihat memang di sekitar kita para orang-orang yang mau mencalonkan diri menjadi kepala desa, camat, gubernur dan lain sebagainya, mereka cenderung mempertontonkan kewibawaan, keluar biasaan, kinerja yang begitu luar biasa. Akan tetapi faktanya tidak demikian. Banyak di sekitar kita sonarion mengulu julma di bagasan akak kemunafikan. Maka selaku orang yang percaya di dalam Yesus Kristus, jangan lagi engkau hidup di dalam kemunafikan. Tinggal kamuna akaroha pangasina do di bagasan parngolomuna. Pasidi kamuna saluhu. Tuhan tidak menginginkan semuanya itu. Mungkin boy matao totoy jolma. Mungkin boy ibaratna songo jolma nabadia hita dia dopan di jolma. Alai dia dopan di debata. Di boto debata do saluhna. Songo na didokon di Yesus Kristus debata imatu si Samuel. Molo jolma marnida ahna di bereng si malalong na dia dopanna. Alai anggo debata marnida bagas sahak turoha. Karena Tuhan tahu segala tingkah laku kita. Maka Tuhan juga sudah mempersembahkan hidupnya. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita memperubahi segala kehidupan kita. Meninggalkan segala sifat kemunafikan dan bagasan parenglota. Unang adong berwa pangasi. Molotung pehamuna tu gareja damang dainan. Muluyes pakya muna. Bagak mekak muna songonak kaina. Bagak pakya muna jes muna songonak kaama. Songo bagak ni pakyan. Rupa muna manian nang pangalaho muna. Unang adong di bagasan roha muna. Akaroha hosom. Akaroha late. Iko sarupa ma. Hataridaan sian paduru. Doho ima hatarida ni bagas ni hati-hati muna. Jala tarida masaluhu nai. Siapa bahina dok pangalaho muna sigano pare. Napah duahon damang dainang nenolonga di bagasa Yesus Kristus. Songo dia do hita asabu mangulu di bagasan hati gorang do asitongan ni debata. Napah duahon biasakan introspeksi diri. Ini penting Bapak Ibu jemaat Tuhan. Jujur do hami bayi ni mamolope ama buah lima pe na poso hami. Hami suruh do na poso coba maju iman nilai hamuna dongang muna. Sudah nang bumen nilai doang. Ale coba maju nilai diri. Coba maju tanda dari maulhia. Orang-orang Paris akasi boto surat. Di boto nasido sudinang kesalahan-kesalahan di jolma. Apalagi mulai pola suguruhan. Alay bahkan na lebih munafik na sida
Dung diboto na sida makasalahan ni Julma. Dang berusaha na sida mengarah Julma ya segabetik kos. Tau. Justru kesalahan mana aib seseorang. Mereka lakukan itu untuk memeras. Hidup pangalau dia Parisi 25 halasi boto surat. Maka kita jangan demikian introspeksi diri. Molo ada nong atas salah, coba mari kita ingatkan mereka. Coba mari juga belajar melihat kesalahanmu. Jangan lagi engkau hidup di dalam kemunafikan. Orang yang hidup di bagasan hati gora doa sitongan di dibata dan di ulau ibana be mengalului aka parutunga di bagasan parulona dan di papil ibana be aka di boto ibana akan hati gor jela di ulau ni mana hati gori hobar tu aka pangatusia doa porsional napa teluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus songo dia dohita asa menguli di bagasan hati gora doa sitongan ni di bata ikon ulau not tamaholong di bagasan ngulut ta sigado pare halak Parisi adong do holong na adong alai holang tudungan na holang tuaka horong na anggutu na asi down alai songon seakan-akan na sida patari da kolong apa sa sitong na dang adong ketulusan di ruana sida patari da kolong dang adong di bagasan rohana sida makalong idongan alay ang guhita damang dainang unang be pola sa pedot Tuhan Yesus marjia mahamuna ale inang manang marjia mahamuna ale amang marjia mahamuna ale akakariste senario alay ikot dono ni Tuhan Yesus ma tar pasu-pasu manang martua mahamuna ala nunga mangulu hamuna di bagasan lomoni roha di bata songana di buku di si Matius bidu pitimania bidu 5 soal 5 jamita ni Tuhan Yesus ima di dolo martua mahamu na marsa roha eko gabe jolma na martua mahita di bagasan parnglota dan gabe jolma na marjia mana orang yang celaka seperti yang Tuhan Yesus katakan Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong ma sada carito adong ma sahala padita budak kirwasna disadatiki adong mas sahala ruasna mora jela ruasna baru dope di tempat pelayanan di padita dung diboto paditaon ruason torome mana tujabu di ruason itangyak marsaur ibana jela alani dingga di parsaura dinasida sadiliani ruasom mahkamulati belge-belge tu padita itangnya aku terus molopola mar minggu ruasom pas padita melayani toradong do tangyang khusus di pasak padita tu ruasom ibigi akajul manator alai merdala mapartikian pedek carita disadetiki ala naruason ima pengusaha bertemu memana dok rekan bisnis na di sada kafe dung bertemu imana do imane tanpa di sadari pad di tahun di bereng rosna moroma di bereng mamasok ima padita tu kapi do ima tu diskoti di terus soma bereng mamardisko ima padita minum do kana asik dah tartopo adora ma ruason aledang pola di pasingo ruas mardala musay mapartikian mulai ma ruason atur jarak mulai maruason ima madaw sa padito tarsong ma padito bah dangadong bihamulati yo isa datiki di bereng padito mamusayan ruason masuk ima
Tu sada hotel do ima parupo na asi. Iputo padi tao. Iko ni mahubay non maluli paruto na padi tao. Pajupang mamusay padi tao pasari minggu. Edo ko padi tao manangit sebelum masuk gereja. Pak, nanti kita bertemu dulu. Ada mau saya sampaikan. Nina Pendeta. Oke Pak Pendeta. Nina namora. Mula permingguan. Tor hatok dijupangi Pendeta di Maruason. Di bawah may tu parkira di Patulu maka foto-foto. Jadi tori nasihati Pendeta tinggalkanlah semuanya itu Bapak. Inna. Ibatari daw mapanditaw magkaibaw na sila ko pendeta. Dako di mana maka hatani di bata tertulis dalam kitab ini, tertulis dalam kitab ini, tertulis dalam kitab ini. Alay dang mangulu be manandang maripola be jamitan ni panditahon turwas. Damang dainang nenolong nga di bagasa Yesus Kristus. Siapakah menjadi orang munafik itu? Siapakah menjadi pendeta itu? Apakah saya selaku pendeta? Belum tentu. Apakah itu semuanya Bapak Ibu? Bisa jadi. Apakah itu saya juga? Bisa jadi. Ale ado na nang botot tasian ilustrasi. Nana yang botot tas ilustrasi, unang diberek ko kesalahan ni Jolma. Hape kesalahan ni diberek ko na par Jolo. Na paduahon, sebelum pemenegur Jolma, tegur dulu dirimu. Sebelum engkau menasihati orang, nasihatin dulu dirimu. Orang yang sudah hidup di dalam hati goran di debata, dang adong bekon munapika di bagasan parangolona. Tapasiding makaroha do pangalaho. Namar pangas, alana dia suguhod di bata do saluit naik. Alay, tapajulo ma di bagasan parangolota. Ima makangulugon akahati goran. Ikot taboto do. Nunga dipersilap ko Tuhan Yesus Kristus diri na dia penersila. Pengorbanan Yesus menjadikan setiap orang yang percaya itu meninggalkan segala kemunafikan di dalam kehidupannya. Salib Kristus mengarahkan kita untuk melihat dua arah. Adanya reformasi dan pemulihan terjadi ke dalam kehidupan kita. Yaitu adanya pemulihan hubungan kita dengan Tuhan. Adanya pemulihan hubungan kita dengan sesama. Maka ketika semuanya itu sudah dipulihkan, tidak akan ada lagi sifat kemunafikan di dalam diri kita. Tuhan mau katakan ketika ada hukum dan kebenaran, maka hidupi semuanya itu. Hukum Taurat yang Tuhan berikan adalah bagaimana itu mengarahkan menjadi sebuah sumber etika di dalam kehidupan kita. Tetapi kasih Kristus adalah memulihkan hubungan kita dengan Allah. Maka ketika hukum Taurat hidup di dalam kehidupan kita, maka hubungan kita pulih juga dengan Tuhan. Maka kemunafikan tidak akan pernah lagi ada di dalam kehidupan kita. Amin. Martangyak kita. Mulyati mau sobarwa nami tuho ale Tuhan. Disalut hatam no kami tangir da pala partikyan. Ajari matutuhami ale Tuhan asa unang gabi. Songon halak parisi. Jon manamar pangasi asa unang gabi marjiahan. Ale ajari mahami. Asa totong patari daun hati goran. Doa sitong di bagasang ulo namin sigano pare. O dihok kami marhiti-hiti tondimi. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom. Salam sehat.